Mreḥba yes-wen ar nnuba-agi tajdiṭ. Nnuba i d-nhedder ɣef wawal n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi i d-ifka ɣer lanbiyat, ɣer ṛṛusul, u taggara yefka-ten-id i yimceyyɛen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yiwen deg-sen d Bulus. Bulus yumen s ugellid Sidna Ɛisa, ikteb-d s lewḥi n Ṛebbi, d ṛṛasul n Sidna Ɛisa, yura-d tibratin i txerrubin, les églises, i yumnen di teswiɛt-nni. Ad nkemmel tikkelt-agi-ni deg leqraya n wawal n Ṛebbi, d acu i d aɣ-d-inna f wid yellan deg tcerɛit n Ṛebbi d wid ur nelli ara deg tcerɛit n Ṛebbi. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is, ad t-id-nɣer, d awal-is yettwaqedsen, d awal n tidet, d awal yelhan, d awal s ara yebnu, s ara yeǧhid liman-nneɣ. Ad nḥess i wawal n ugellid. Imdanen merra xḍan i ubrid n Ṛebbi. Ihi d acu i sɛan wat Isṛayil sennig wiyaḍ? D acu n nnfeɛ yellan di ṭṭhara? Lfayda tella yerna d tameqqrant di mkul tama, axaṭer d nutni iwumi i d-yefka Sidi Ṛebbi awal-is d imezwura. Ma yella ihi kra deg-sen ɛuṣan awal-is, ɛni Sidi Ṛebbi ad ten-inkeṛ merra i lmend-nsen? D lmuḥal! Sidi Ṛebbi d aḥeqqi, d imdanen kan i yeskiddiben, am akken yura di tektabt n Zabur: Ilaq ad d-iban lḥeqq n wawal-ik, yerna mi ara tḥasbeḍ, d kečč i yesɛan lḥeqq. Ma yella lbaṭel i nexdem isban-d lḥeqq n Sidi Ṛebbi, d acu ara d-nini? Yeɛni Sidi Ṛebbi ur yesɛi ara lḥeqq mi ara ɣ-iɛaqeb? Nniɣ-d ayagi s lɛeqliya n wemdan. D tidet yesɛa lḥeqq, neɣ ma ulac, amek ara iḥaseb ddunit? Ma yella lekdeb-iw ittbeggin-d tidet n Sidi Ṛebbi yerna isnernay di lɛaḍima-s, acuɣer ihi mazal-iyi ttwaḥesbeɣ d amednub? Llan kra n yemdanen heddren fell-aɣ s ẓẓur, qqaren belli nenna-d: Acuɣer ur nxeddem ara ccer i wakken ad d-yeffeɣ lxir? Imdanen am wigi uklalen lɛiqab n Sidi Ṛebbi. Amek ihi? Ɛni nekni n wat Isṛayil axir n wiyaḍ? Xaṭi. Nniɣ-d yakan belli am wat Isṛayil am leǧnas nniḍen d aklan n ddnub merra. Akken yura di tektabt iqedsen: Ulac amdan aḥeqqi, ulac ula d yiwen. Yiwen ur ifhim, yiwen ur yettqellib ɣef Sidi Ṛebbi. Ffɣen akk i ubrid, uɣalen d imejhal. Ulac win ixeddmen lxir, ulac ula d yiwen. Imawen-nsen ldin am iẓekwan, ilsawen-nsen d ixeddaɛen, ččuren d ssem am izerman. Imawen-nsen ččuren d ddeɛwat n ccer d terẓeg. Iḍarren-nsen ttɣawalen i wakken ad ssizzlen idammen. Ansi ɛeddan ad ǧǧen axeṣṣar d nnger di later-nsen. Ur ssinen ara abrid n lehna. Ur sɛin ara deg wul-nsen tugdi n Sidi Ṛebbi. Neẓra belli ayen akk i d-tenna ccariɛa, tenna-t-id i wid yellan seddaw n leḥkem n ccariɛa, i wakken imdanen merra ad zemmen imawen-nsen, ad ẓren belli d imednuben i llan zdat Sidi Ṛebbi. Ur yezmir yiwen ad yili d aḥeqqi ɣer Sidi Ṛebbi imi i ixeddem ayen i d-teqqar ccariɛa. Axaṭer ccariɛa tettbeggin-d kan i umdan belli d amednub i yella. Leḥbab, aytmaten, taysetmatin. Awal n Ṛebbi, am akken i nezmer ad d-nini d taṣeffayt, am akken i nezmer ad d-nini d aɣerbal. D lmizan n tudert. Nenna-d deg nnuba iɛeddan, menhu i d uday? Aṭas imi ara d-nader uday am ticki i d-nuder ayen yellan d nnǧasa, ḥacakum. Lameɛna uday d win i d-ixleq Ṛebbi, d win i d-yusan d tarwa n Sidna Abṛaham, n Sidna Dawed, d tarwa n lanbiya d ṛṛusul. Ibeggen-asen-d Ṛebbi d acu n amek i ilaq ad idiren, ibeggen-asen-d Ṛebbi tacerɛit-ines. Ma yella d wid nniḍen yellan yettɛicen beɛden deg ccariɛa n Ṛebbi, deg ccariɛa i d-ifka Sidna Ṛebbi, Sidi Ṛebbi i Musa. Widak-nni daɣen neẓra belli Ṛebbi ifka-yasen tacerɛit deg wulawen-nsen. Ifka-yasen-d i wakken-nni ad issinen tacerɛit n Ṛebbi mebla ma yella ɣran-tt deg lanbiya neɣ d ṛṛusul. U dagini, ass-agi, yessefhem-aɣ-d Ṛebbi belli tacerɛit-ines zeddiget. Tacerɛit-ines teṣfa mliḥ mliḥ. Tacerɛit-ines ur yezmir ara bunadem ad tt-iḍfer deg wayen tettwaqeddes, deg wayen meqqret, deg wayen tesɛa ccan d ameqqran. Ɣef wayagi, udayen daɣen ur zmiren ara ad ḍefren tacerɛit n Ṛebbi. Am wakken ad nezmer ad d-nefk lmital, ɣas ma yella bunadem yeǧhed, ɣas ma yella bunadem yefhem, meɛna lefhama-ines tesɛa tilisa. Lǧehd-ines, tazmert-is, yesɛa tilisa. Yezmer yiwen ad yerfed 50 kilu, yezmer yiwen ad yerfed 60 kilu, 70 kilu. Lameɛna, imi ara s-d-isers bunadem aqenṭar neɣ sin iqenṭaren, ur yezmir ara ad ten-yerfed. Wagi, ɛla kulli ḥal, d lemtel i wakken ad d-nbeggen belli tazmert n bunadem, tazmert n lǧeǧǧa-ines, d tazmert yesɛan tilisa. Akken daɣen, ɣas bunadem yesɛa u yeččur d lebɣi i wakken ad iḍfer tacerɛit n Ṛebbi, ad tt-ixdem, lameɛna deg wayen i teṣfa tcerɛit n Ṛebbi, ur izmir ara bunadem ad tt-iḍfer u ad tt-ixdem akken i d-yenna Ṛebbi. Ahat teqqareḍ-as belli keččini tzemreḍ ad tḍefreḍ tacerɛit-agi n Ṛebbi, ad txedmeḍ 100% akken i d-yenna, ad tḍefreḍ mebla ma yella tḍennbeḍ ɣer Ṛebbi. Lameɛna deg tcerɛit n Ṛebbi yers-d belli ma yella teɛṣiḍ yiwen wawal n Ṛebbi, teɛṣiḍ merra tacerɛit-is. Ma yella teɣliḍ deg yiwen wawal, ma yella teɣliḍ deg yiwen leqwanen i d-ifka Ṛebbi, teɣliḍ deg tcerɛit-is merra. Yenna-d deg wawal-is, ad tḥubbeḍ wayeḍnin akken tḥubbeḍ iman-ik. Lukan ad nesɛu yeɛni cwiṭ n ṣṣfa ar ɣur-neɣ yakan, ad d-naf iman-nneɣ belli aṭas i nekreh. Ad d-naf iman-nneɣ belli gar waytmaten taysetmatin, kra nḥubb-iten, kra nɣunza-ten. Aɣunzu-agi d awal ara ɣ-d-ifken lmeɛna belli ur nebɣi ara win nniḍnin akken i nebɣa iman-nneɣ. Ɣef wayagi-ni, tacerɛit n Ṛebbi ur izmir ara yiwen ad tt-ixdem, u ad tt-iḍfer, u ad tt-iɛic, u ad tt-yidir, akken i d-yenna ugellid Sidi Ṛebbi. Ɣef wayenni, daɣen udayen Isṛayiliyen n zzman, ɣas ma yella ḍefren awal n Ṛebbi, lameɛna ur zmiren ara ad ssiwḍen i wakken ad ḍefren awal n Ṛebbi akken i t-id-yenna Sidi Ṛebbi. Ur ɣellṭen ara, ur seɛɛun ara ddnub, ur tteɣlayen ara deg yiwen wawal, ur tteɣlayen ara deg yiwen lqanun i d-ifka Sidi Ṛebbi. Fayagini, Yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is, xaṭerc ɣas ma yella bunadem s berra akken nettwali iḍfer abrid, lameɛna ul i t-issnen d Sidi Ṛebbi. U yenna-d deg wawal-is belli tuɣac-nsen, imiwen-nsen, uɣalen ccɣel am wakken d iẓekwan. Imiwen-nsen am wakken d iẓekwan. D acu i sɛan deg yimi-nsen? Sɛan ssem, d ibusixaniyen. Ulac lxuf n Ṛebbi deg wulawen-nsen. Wagini ihḍer-it-id f wid yellan ddaw tcerɛit. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is, tacerɛit tettcaraɛ wid yellan ddaw tcerɛit. Am wakken ara d-tiniḍ, bunadem, ma yella yessen lqanun, u ma yella itɛedda i lqanun-nni, lqanun-nni ara t-iṭṭfen. Keččini akked nekkini, ɣas ma yella ur nesɛi ara tacerɛit-nni n Musa akken i d aɣ-tt-id-ifka Ṛebbi, xaṭerc ur nelli ara d udayen, xaṭerc nekkni d Leqbayel mačči d udayen, nekkni mačči axir-nsen. Akken i d-yenna Sidi Ṛebbi, di tama isbedd-d udayen, di tama nniḍen isbedd-d leǧnas. Udayen d wid yesɛan tacerɛit n Ṛebbi, leǧnas nniḍen ur sɛin ara tacerɛit n Ṛebbi. Ayen imi isemma s trumit les païens, lwataniyin. Ɣef wayagi, Sidi Ṛebbi ibeggen-aɣ-d am nutni, am udayen yettḥibbin ddin, yeṭṭafaren ddin, am nekni ur nesɛi ara tacerɛit n Ṛebbi. Lameɛna, yenna-d daɣen, yezwar-d Ṛebbi deg wawal-is. Yenna-d belli tacerɛit-ines tura deg wulawen-nneɣ. Ma yella tacerɛit-ines tura deg wulawen-nneɣ, ɣef i nesɛa tacerɛit n Ṛebbi. U tacerɛit-nni, mačči akken i tt-id-yura Sidna Musa, merra leqwanen-nni akken ma llan, lameɛna d tacerɛit, am wakken ara d-nini un résumé. Yeɛni cwiṭ, ad tḥubbeḍ win nniḍen akken tḥubbeḍ iman-ik. Ɣef wayagini, ɣas ma yella bunadem yebɣa ad isellek iman-is s ddin, ad isellek iman-is s lefɛayel yelhan, ad isellek iman-is s wayen ara yexdem i wakken ad d-yaɣ lǧennet n Ṛebbi, d lmuḥal ad issiweḍ i wakken ad iɛic tudert n Ṛebbi. Ɣef wayagini, Ṛebbi yenna-d ihi, merra akken ma llan, am udayen, am leǧnas nniḍen, denben. U ddnub, d acu i d ssuma-ines? D acu i tt-yuklal win yuklalen ddnub? Win ixeddmen ddnub yuklal lmut. Ɣef wayagini, merra nemmut. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is, ulac win ittnadin, ulac win ittqelliben ad yissin Ṛebbi, ulac win iḥubben Ṛebbi. Ɣef wayagini, Ṛebbi, merra bnadem d uday neɣ mačči d uday, d awatani, merra nedneb. Ur nezmir ara ad nbedd ar ugellid Sidna Ɛisa. Ur nezmir ara ad nqerreb ar Sidi Ṛebbi deg wayen yeṣfa. Ɣef wayni, Ṛebbi, tuzzma-ines, le jugement-ines, tuzzma yuɛer mliḥ. Ulac abrid nniḍen, ulac leslak nniḍen, mačči s ddin, mačči s lefɛayel, mačči s tmusni. Meɛna Ṛebbi yefka-yaɣ-d abrid. D ayagi ara nẓer d nnuba i d-iteddun s laden n Ṛebbi. Ɣef wayagini, bɣiɣ daɣen ay atmaten, a taysetmatin, bɣiɣ daɣen a wid i d-iṭṭalayen ar lbernamej-agi, bɣiɣ ad awen-d-ssutreɣ, ma tebɣam ad nẓall lwaḥid, tebɣam ad nessuter i Ṛebbi i wakken ad aɣ-d-yefk tafat-ines. Ɣef wayagi tzemreḍ ad s-tessutreḍ i Ṛebbi deg texxamt-ik, tzemreḍ ad s-tessutreḍ i Ṛebbi deg lbiru-inek, ma yella iman-ik i telliḍ, deg wul-ik, xaṭerc Ṛebbi iṭṭalay-d ar wulawen, yessen ulawen. Nezmer, ɣas akka nebɛed, lameɛna Ṛebbi yettwali-yaɣ-d, yessen ulawen-nneɣ. Ayagi ay atmaten, ad wen-d-ssutreɣ i wakken-nni, daɣen s tsusmi ad tẓallem. Taẓallit, d ayen ara s-tawiḍ, ad telliḍ ul-ik i Sidi Ṛebbi, ad as-tawiḍ iɣeblan-ik i Sidi Ṛebbi. Ad as-tessutreḍ i Sidi Ṛebbi i wakken ad ay-d-ibeggen abrid, i wakken ad ay-d-issken abrid. Tzemreḍ ad tessusmeḍ s tsusmit, ad as-tiniḍ: "A Baba-tneɣ igenwan, ssken-iyi-d abrid-ik, awi-yi-d ar ubrid-ik. S yiman-iw ur zmireɣ ara ad d-awḍeɣ ɣer ɣur-k. Denbeɣ deg tcerɛit-inek." Aytmaten, taysetmatin, ar tikkelt nniḍen s lad n Ṛebbi, ad ken-ibarek Ṛebbi, ɣef yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin.